nam autor predstaviti svoju knjigu poezije pod naslovom Plameni putnik sna. A ja s ponosom mogu da istaknem da je izdavač ove knjige naša biblioteka. Sada ću predati reč mojoj koleginici Ivani Zrečević. Dobro večer svima. Hvala vam što ste se odazvali ovom pozivu, iako je hladno, ali ljubitelji knjige i kulture očito nemaju problema sa tim. Ja sam ovaj moj kratak govor, da bi ostavila prilike svima da nešto kažu, nazvala Mirko Žigić, Putnik kroz san i javu. Nakon objavljivanja zbirke pesama Lelek kamena 2021. Narodna biblioteka Stojan Trunić ponovo se javlja kao izdavač stihova Mirka Žigića. Ovog puta to je zbirka pod nazivom Plameni putnik sna. To je 7. po redu zbirka poezije Mirka Žigića, pesnika, pisca, aforističara, koji igrom sudbine nevoljno zamenio žitna polja Slavonije vojvođanskom ravnicom. Zbirka sadrži pesme pisane u periodu od 2011. do 2013. godine, sa izuzetkom jedne koja je napisana 2017. Mirko Žigić je pesme pisao i objavljivao još u školskim danima, tražeći svoje mesto na putu odrastanja, a zatim je to postao njegov način življenja. Teme njegovih pesama su raznovrsne. Sve što mu se u životu dešavalo pretočio je u stihove. Piše o čežnjama, ljubavima, strepnjama i nadanjima, o svemu što ga na životnom putu sapliće i podstiče. A priroda koja ga okružuje mu je najdraži saputnik. Svojim stihovima Žigić veliča život i njegove darove, ali se i brani od surovosti koje mu je počesto donosio. Brani se od stradanja i bola koji su zadesili srpski narod u njegovom zavičaju, brani se od nepoznatog sutra i u tome mu pomaže njegov nepopravljivi optimizam. I kada leleče od bola, u njegovim pesmama nema očajanja i beznađa, nema depresivnih opisa ni štavila, ima samo tuge koja je prožeta životnom radošću. Radošću što je život nakon svega pobedio. Za ovo što sam rekla, najbolji primer je pesma Lepota života, pa ću ja pročitati. O dosado mojih dugih dana, od prvih snegova pa do đurđeg dana, što u sobičku moje tišine čučiš, zašto me tako bezdušno mučiš? A znam zasigurno gde ti je u zasedi kukavičkoj pravo mesto i da me tu čekaš često i prečesto. Kao da sam miljenik tvoj. Kako već ne znaš da mi je miliji ptica poj, kada se rascveta plodna ravnica i zamiriše vrbica u dečje graji i kada pljusnu zavisli iz čamca negde iz nekog skrovitog Dunavca, punog prolećnih voda. I kliktaju orlo mi je mio iz visokog nebosvoda, kao najlepša simfonija života i lepota šarana divljaka iz dunavskog virovitog brzaka, kada se na udici nađe. Pa reci mi, ima li nešto od toga slađe, dosada mojih dugih dana, od prvih snegova pa do đurđeg dana, i ne muči me više nego tiho i još tiše, idi na neko drugo mesto, a lepoti života prepusti svoj carski presto. Hvala. Sada bih zamolila gospođu Draganu Šipovac, inače novinarku Srpskog kola, da pročita reportažu. Dobro večer svima. Pročitat ću tekst koji sam napisala o gospodinu Mirku Žigiću na intervjuu koji smo napravili zajedno kada smo ugostili od njegova supruga i hvala im na tome. I samo sam htjela kažem da će i ovaj tekst, a i ovaj o ovom večerašnjem događaju izaći u časopisu Srpsko kolo. Mirko Žigić, pesnik i pisac, objavio je krajem 2023. godine svoju novu knjigu Plameni putnik sna. Njegove pesme su inspirisane najplemenitijim osjećanjima, ljubavlju, lepotom prirode i zavičajem. Posebno zahvalno za svoj rad i pesničko nadahnuće duguje supruzi Mileni, kojoj mu je i najveća podrška. Rođen je 9. oktobra 1946. godine u Novoj Krivaji, Slavonija. Školovao se u rodnom mestu, Daruvaru, a zatim i u Beogradu. Bio je poslanik, odbornik u Skupštini opštine Vukovar, predsjednik odbora za međunarodne odnose i poslednji srpski gradonačelnik Iloka.
Jedan je od osnivača Samostalne demokratske srpske stranke Krajine, ali i predsjednik Srpske demokratske Krajine za istočnu Slavoniju, Baranju i zapadni Srem. Mirko Žigić je svedok situacije u mirnoj integraciji kada su Srbima nametnuti uslovi u kojima nije bilo šanse da dobiju izbore u bilo kojim mestima. Takođe, svedok je brojnih situacija koje su bile nepogodne za Srbe u ratnim i političkim prilikama. Nakon 4 godine provedene u ratu u Republici Hrvatskoj sa suprugom Milenom došao je u Gardinovce u Republiku Srbiju gde i danas živi. Mirko Žigić je jedan od najnagrađenijih krajiških pesnika. Ljubav prema poeziji javila se još u detinjstvu i piše pesme od najranijih školskih dana. Inspiraciju za poeziju nalazi, kao što smo rekli, u supruzi Mileni, prirodi i svom zavičaju. Učesnik je brojnih festivala i takmičenja u poeziji i redovno je nagrađivan na konkursima. Svojim radovima zastupljen je u nekoliko zajedničkih zbirki. Vrijeme začinjanja, Virovitica, u zborniku drugog međunarodnog susreta pesnika Gara Visoka, Kindžija, u zborniku 16. saveznog i trećeg međunarodnog susreta pesnika Gara Visokak, u zbornicima Haiku festivala 93. do 35. odnosno 13 godina zaredom, što je fenomen sam po sebi. Zastupljen je u zborniku Vršačko pero 12 i Vršačko pero 13, kao i zborniku Vršačka poetska susretanja i mnogim drugim. Dobitnik je više nagrada za poeziju, prvi međunarodni konkurs uskoro u Beogradu, drugi međunarodni konkurs Dragan Žigić, treći međunarodni konkurs Dragan Žigić, 2 nagrade i 5. međunarodni konkurs Dragan Žigić. Dobitnik je nagrade Majstorsko pero za izuzetan doprinos očuvanju srpske književne reči Vršcu 2012. godine i novembarske nagrade Skupštine opštine Titel za književno stvaralaštvo za 2012. godinu. Dobitnik je nagrade Lenkino srce Narodne biblioteke iz Čelareva, gde je proglašen za počasnog člana književnog kluba. Časopis za književnost i kulturu krajiških Srba Zapadne Slavonije iz Rume dodelio mu je književnu nagradu Pakrački dekret za životno delo 2022. godine. Do sada je objavio knjige pesama Krik iz tame, Lelek za pragom, Vreme samoće, knjigu pesama za decu maštarije, knjigu pesama Zapis u vremenu, roman Aleksin osveta i knjigu pesama Lelek kamena. Takođe, radovi su mu objavljeni u mnogim književnim časopisima i dnevnim listovima. Redovan je član Matice Srpske u Novom Sadu, član je Udruženja srpskih književnika u otadžbini i rasejanju i počasni je član ogranka Koviljski kulturni krug iz Kovilja. Uvršten je u biografski rečnik opštine Titel i biografski rečnik opštine Šajkaške. Po želji autora, gospodina Žigića, pročitat ću pesmu po kojoj knjiga nosi naziv Plameni putnik sna. Plameni putnik sna korača u nadolazeći dan. Njegovi koraci bivaju preduga horizontala sa počasnim špalirom kraj putaša koje jedva prepoznaje. Oni su ga podsjetili da je od uvek bio sam. Kada se nebo rascveta, plameni će putnik na tren zastati da bi se ponekog setio i oprostio. Kanonada tuge iz nekog bezčutnog vremena jauknuće u njegovoj moždanoj masi i on će izreći osudu. O Bože, sve videći, sve mogući, ti što milost govoriš, na milost si zaboravio. A meni i onima koji su te milost iskali, uskratio si pravo da pomireni sami sa sobom konačno odsanjamo svoj željeni san. Sledeće stihove će pročitati naša lepotnica Biljana Komlenski. Lepo, evo još jedne pesme našeg Mirka Žigića pod naslovom Usud poete. U prostoru snoviđenja gde čoveku čovek biva, iskapiti čašu slave pesniku je želja živa. Ali tek što u svet kroči, pelina se čaša lije, puna jeda i čemera gde čoveku čovek nije. Uzalud su snoviđenja, dan se u dan zlobom hrani,
iz dubokog kala ljudskog jedva mogu odabrani. Iz pera im ljubav teče, dok u svome svetu pate, na belom im spomenaru reči pesme zlatom zlate. Neka vreme prošlo. Tajnovito veče mami me izove u krilo osame gde me dugo čeka, da odsanja mirno svoje željne snove i da na čas vratim vremena daleka. Da otplačem tugu što me više nema, gde su moje tajne staze i bogaze, dok se noćna tama u pohode sprema, slike rodnog sela po mozgu mi plaze. Nemiri me vuku mračnu tišinu, da sećanjem šaram preiskonske boje, da još jednom kročim u moju planinu i umirim svoje bolne nespokoje. Dvorove i kule od blata da pravim, da pogledom slikam jablane kraj puta, krstu mog pretka smerno da se javim, dok me avet noćna sasvim ne probuta. Bauljam za zovom kao za životom, jer su snovi moji svetlo uspomena. Nekad čovek bejah, sad drhtim za plotom, kao da me više u životu nema. Koliko još noći moram prevariti povratničku kartu sećanju da kupim? Da li ću još nekad opet čovek biti, da osudu vrisnem ili da zaćutim? Neka noći budu tuđe opomena, tajnovito veče samo moja draga, grliću je nežno rukom uspomena, neka vreme prošlo ode do bestraga. Sljedećeg gosta, pre nego krenem da govorim i o knjizi i o svima vama da se skupa pozdravim, ja ću lično da najavim, to je moj unuk Filip Karavić Fića, koji je još dok nije pošao u školu, Stevo se mislim da sjeća da i govorio stihove. Prvu pjesmu će pročitati, to je prvoškolac Fića, to sam njemu posvetio, a druga je pjesma Magareća klupa. Ja sam bio opčinjen ovom Magarećom klupom, čitav, valjda u osnovnu školu, čitav život sam želio da sjedim u toj Magarećoj klupi, no međutim bio sam odličan đak, tako da mi se nije pružila prilika. Ali Fića će reći kako to izgleda. Fića, izvoli moj. Prvoškolac Fića. Dojurio septembar da najavi jesen, prošarao polja, lepotom donesen. Na žicama laste u jata se kupe, a u školskoj zgradi oživele klupe. Na sve strane gleda prvoškolac Fića, gde su mu drugari iz starog vrtića. Pa im kaže mirno, znate gde je greška? Ova moja torba baš je mnogo teška. Kad se sve sabere, prepuna je knjiga, sada nam je škola najvažnija briga. I da čujemo još i ovu Magareću klupu. Magareća klupa. Bila je jedna školska klupa, povelika, kažu glupa. Po kazni je u razredu stajala u zadnjem redu. Zazirali od nje đaci, i stariji i prvaci. Premda beše ponajveća, zvali su je Magareća. Učila je mnogo leta sva čudesa ovog sveta. Mislila je da će moći u naredni razred proći. Učila je albadava, drvena joj beše glava i na njenu tešku muku sad ne savlada ni azbuku. Tek za kaznu vrlo
često, čuvala je prazno mesto, za lenjivce što ne uče, što sa školom muku muče. Sve do jednog tužnog dana, kad je škola zaključana, stara klupa magareća na detinjstvo mnoge seća. Bravo. Pa da ja uzmem riječ. Pre svega želim sve vas skupa da pozdravim i da zahvalim Zorici i Narodnoj biblioteci Stojan Trumić što mi je omogućila da večeras održim ovu prezentaciju moje najnovije knjige. Neću vas pojedinačno pozdravljati, svi se mi znamo jako dobro, samo da kažem da sam ovu knjigu posvetio svojoj supruzi Mileni i sestri Ljiljani. One su prvu pjesmu koju ću da pročitam, to je pjesma na Veče na Itaki. Ali pre toga da vam kažem, prve knjige koje se sjećam da sam je pročitao tek što sam pošao u školu, bila je Homerova Odiseja. Ovo je pjesma koju sam posvetio svim ženama koje su vjerno dočekale starost i svoj kraj uz svoga supruga. Moja supruga i ja slavimo 53. godišnjicu braka, pa želim i svima ženama da dočekate te godine u zajedništvu. Pjesma je nagrađena majstorskim perom u Vršcu 2012. godine. Na obalu Itake spušta se večer. U oplakanom stenju talasi šapuću svoje tajne i plašljivo tonu u plavu dubinu. Na obali stoji žena. U raspletenoj kosti trepereju joj zvijezde, a u ispruženoj ruci zaustavljeni vapaj i presahle suze. Sa kraljevskom krunom pored sebe ona čeka. U kamen uraste godine odlaska bude joj nadu, podarenu od bogova, jer zna da Telemahova ruka nije dorasla očevu. I dok svi, daleko od njene tuge, arče posljedne i nade, more joj donosi željeni glas i ona opet svija venac oko svoje glave. Kada Eol zakrili jedra usmiraju i ponese lik heroja, Penelopa će bogovima oznaniti zahvalnost, a Isaka će pozdraviti svoga Uliksa i prineti žrtvu njenoj vernosti. Sljedeća pjesma koju želim da pročitam zove se Posljednja želja prognanoga. To je želja koja mi nikad neće biti ispunjena. No, međutim, ja sam je pretvorio u pjesmu. Zove se Posljednja želja prognanoga. U dalekom nekom snoviđenju, tek što život uzeo sam zdravo, da ću tuđe izjedati kore, jedva da sam slucio i znao. A želja mi beše neizmjerna da mir nađem među orovima, gdje mi leže kosti roditelja, da prkosim svojim zloslovima. Tamo su mi izvor i početak, prvi korak i sveto krštenje, prvo slovo u crnom kamenu, tamo su mi temelj i korenje. Svaku travku noga mi je znala, slatku srešnju, crpku oskorušu, bor i bukvu, hrastinu stoveku, svu divocu za oko i dušu. Po bukvama do Petrovog groba urezao sam tragove postanja i uzdio zoru sa istoka, ne dajući zapadu da klanja. Kitio sam zvezdane ćilime, po nebeskoj širokoj tišini, napio se snagom nepokora, što izvire u mojoj planini. Iz korena nečistne istrže,
da savenem ko zna u kom svetu, da mi cruli stoveko pamćenje i da kunem sudbinu prokletu. Sada riječi izgovaram crpke, još me želja napustila nije, da mir nađem tamo gdje sam niko, u nedrima moje Slavonije. Od Boga mi pravo ponajpreče, više nego prokletstvo i zloba, još se nadam da on nije umro, da će novo iznediti doba. Kad uništi crne crvinare, moja će se ispuniti želja, da zauvek u rodnoj planini mirno usnim kraj svog roditelja. Sljedeća pjesma je Pesnikova tuga. Rečeno je da sam počasni član književnog kluba Lenka Zrinđerski iz Čelareva i ljubav našeg domaćeg velikana Laze Kostića i Lenke Zrinđerski, koja je mene opčinjavala, ja sam je pretvorio u pjesmu. Pjesma se zove Pesnikova tuga. Na obali pustoj Dunavskog rita usamljeni pesnik u bunilu hodi i nemuštim glasom samog sebe pita čije se to oči naziru u vodi. Čini mu se azur od plavoga mora, ponornica greha što ga dugo čeka, ali iz dubine nema razgovora, pa doziva tiho, Lenka, moja Lenka. Ni usnu ne pamtim sa izvora vile, ni se zore strasne kada sunce sine, što su svoju kosu u krunicu svile, da mi srce trepti od silne miline. Stihovima slavim božansku lepotu, besmrtnom da činim najlepšu žena, ostalo mi samo jedno u životu, da cavorim čase svojih uspomena. Koliko još dugo ne umem ti reći, na duši mi leži neprebolna senka, tajnovita brana mojoj tužnoj sreći, jer te silno ljubih, Lenka, moja Lenka. Slova mi se mrse i beže iz ruke, a pero se topi od suza i jada, uzalud se branim od samrtne muke, sjećanju ne mogu pobjeći nikada. Sjećanja su moja i sreća i tuga, u sjećanju tražim da prepoznam sebe, u srcu mi nikad neće biti druga, ceo život dušo, voleo sam tebe. Kletvu sročih davno pored svoga groba. Zašto usud mora igrati se tako, zašto mi te uzeo u najlepše doba? Stihovima tuge, bez suza sam plako. Umoran me korak sada kraju vodi. Suze su mi sublje od suvoga drenka, to su tvoje oči što vidim u vodi, u krilo me primi, Lenka, moja Lenka. I još jednu pjesmu da vam pročitam, to je strana 76. Da vam kažem o ovoj pjesmi, pjesma se zove U snu ptica, posvetio sam joj moje supruzi Mileni. Prethodi ovoj pjesmi jedan događaj iz 1991. godine. Bilo je strašno bombardovanje tamo u našem zavičaju i svi su otišli gore na Papuk, povukli se na Papuk. Ja sam ostao sam. Ostao sam sam da branim 3 sela, jer u 3 sela niko nije ostao. Moja nena, ja nju zovem Nena, moja nena je normalno otišla svima ostalima i ja sam je od 3 dana tražio po Papuku. Tek sam je 3. dan našao. Da. Kaže, u proteklom jutru utopila se izmaglica. To dah severa kune zvuk kop, jer mu preče da gazi ravnicu. U snu ptica. Krilatom starkom odredu čeg je besprizorni,
kao da ih vetrovi iz besa razgone. U posljednjem arnju, sa preostalim vremenom u krilu, ona, Milena Bjelajska, doziva sve te ratnike da joj vetrovi usamniče. Njeno vreme beži, a vetrovi bivaju sve jači i jači. I sami izviru kovitlaci gromova, ali Milena ne gubi nadu. Ona veruje da će jedan od ratnika obelodaniti trag jer su mu dobro znane sve krilace staze pod nebom i on mora čuti njeno dozivanje. Zori istočnica. Iz rasprokog paroga osame u nebo poleće osvetnik. Krila mu rastu do nesrazmjera i on vrelim zamahom razgoni vetrove da mu tragove ne zametu. Gromovi beže i vetrovi staju, a iz ruke osvetnika rađa se vedrina. Ona, Milena Bjelajska, pali arnjeve pored puta da se nikada više ne ponove, jer zna da u preostalom vremenu ima dovoljno mjesta za njen novi početak. Usnu ptica. Po vođinskoj strampusici kaplju decembarske smrzavije. Besprizorni nestaju u ledenoj koloni. Ona, Milena Bjelajska, budi daleku uspomenu na kamenu stazu do podnebesa gdje stoluju orli i sokoli. Ona zna da će joj se tu objaviti znak onoga kome se zarekla. Usnu ptica. Na dohvat svanuća Milena će u maramu sakupiti uvojke da joj se nikada više ne razvežu i zapevat će pesmu zahvalnicu u čast onoga koga tek služi. Iz pređašnjeg vremena uskrsava ratnik. Troprsti mu znak stija iz čela kao luč koga Milena sa ushićenjem prepoznaje. Kada je oko zastuzi od prevelike sreće, poleteće ptica iz sna u svoje nebo i slobodu, a ona, Milena Bjelajska, sviće se u zagrljaj svoga spasioca. Neka se svetu objavi svekoliko pravo na njihovu sreću i postojanje. Hvala lijepo. A sad će moja komšinica Lepa Biljana da pročita pjesmu Pesnikova sudbina. Pesnikova sudbina. Krio je u sebi svu patnju sveta i bol mu se čelo brazda, a oni govore nikakva šteta, bio je čudan vazda. Krio je u sebi svu radost sveta, na bistrom izvoru žedan, a oni govore nikakva šteta, uvek je bio bedan. Krio je u sebi svu ljubav sveta, srce mu plamenom gori, a oni govore nikakva šteta, uzalud dobrotu zbori. Krio je u sebi i svu sreću sveta, vičući najglasniji stih, a oni mu rekoše nikakva šteta, zaspaćeš usamljeni tih. To bi bilo to. Još jednom na kraju da vam se svima zahvalim i ovako mala skupina, ali odabrana, meni posebno čini zadovoljstvo, pa ću u ime toga da 20-ak knjiga koje sam ponesao sa sobom da poklonim onima koji tu knjigu još nemaju. Neki već imaju, ali ko nema, Biljo, aj molim te tamo ko god želi može slobodno doći. Knjige su besplatne, da imate za uspomenu na ovo prekrasno večer.